We go meet city boss. They give us updates. Oh. City boss in Oga. City boss. Wetin dey happen now? Why you come dey frown now? Oh, maybe na because say you come back for abi? Abroad na scam. Epa, calm down. You will soon be used to it. No be here una dey. No, una buy fuel here. Unleaded. When I buy fuel here. Oh, you see, the thing is, you My car don show red. You never even reach 2 weeks. 100 pounds don enter voice mail. Where I go? But na you dey encourage people to japa now. Why you come dey complain? Only fuel too cost. City boss, calm down, eh? E don show red. 100 pounds, 80 something thousand. E no reach 2 weeks. And I never get work. But you post that day say you go Birmingham now. Na Birmingham na very far. Birmingham no be this thing. I go use 80,000 naira fuel for 2 months for Nigeria. Eh? Nobody tell me this part of abroad. Say the fuel cost. Nobody. They say if you want fuel, just drive in. Attend to yourself. You just get fuel. Nobody tell me say e cost. But all those your fans, they tell you say, hey, abroad no easy, and you so understand. You say that lie, I don't know. Why they don't tell me I no buy motor? When I buy motor, they say, "Congratulations, congratulations, well done, you are doing well." Why you don't tell me say, "Abba, who say you make you go buy motor?" Why? Eh? Why? E no funny, eh? E no funny. No be joke. Na another full tank you wan buy. Eh, I say buy another full tank now. I get choice. Kai. So so message that my wife dey send me. I say I no go. Yo, wey. And the fuel too cost. We go go meet king. We go go meet king. What make sense? But the money no make sense. The fuel make sense. But the money no make sense. But you dey enjoy the comfort now. Your motor no dey spoil. Oh boy, forget comfort. Comfort, my account don finish. Money wey I dey transfer from Nigeria, I check my account wey dey here. E go anywhere. Eh? So then I comfort see. Only be comfort. I'm going. Yeah, it's 70 pounds. 87. Calculate how much in Nigeria. Exchange rate. Is it by going by the current exchange rate is about 70,000 naira now, or let's just say 60,000 naira. Then no, 60,000. 100 pounds is 89,000. That's 80 something thousand right there. So, the dem get 2 weeks. E no reach 2 weeks. On, see am, unleaded 95. So say why you no go buy diesel, diesel? I know. I know the car. I don't know the difference between diesel car and fuel car. Either rain. Follow me, I go pay. Oh my God. Say about your eye go soon neat. The eye don neat o. See am, e don neat. My eye don neat. If I get 200,000 wire dey fuel every 1 month here. Month. E even winner. I don't have job. I'm struggling right now. I'm struggling. That's why you said the motor, me I dey enter bus. Eh? You wan go back to bus? Is it sustainable? Me, I think sustain here. Can I sustain this one? 200,000 naira for just fuel. Am I here? Am I here? Am I paying over? Ah, this one no go, no easy. Abeg, cut the video and the vex. Cut am, cut am, cut am.